días, buenas tardes, buenas noches, mi gente espinolera. Aquí estamos pues en otro video más desde La Paz de Carazo. Dentro de 600 metros. Ya saben porque somos el canal Espinolera 505. Active la campanita para que le lleguen todas las notificaciones y no se pierda pues ningún contenido que estaremos publicando por medio de esta plataforma. Una reserva silvestre natural que se encuentra aquí en La Paz de Carazo. Conociendo estos territorios. Esta calle está en excelentes condiciones, mi gente. Está adoquinada. Llegamos a nuestro lugar de destino, reserva silvestre privada natural de La Paz, ubicada. Nosotros venimos de este lado del parque central, venimos recto a este lado. Si en el parque central recto van a encontrar este letrero. Entonces aquí nos indican que tiene que girar en U, que es precisamente esta calle que estoy haciendo. Ahí está la vuelta en U y aquí está la calle, el acceso. Estamos conociendo aquí. Y allá al frente tenemos nuestro destino.
destino es la Reserva Natural Silvestre Privado La Paz de Carazo, de La Paz. Y llegamos pues a este bello lugar. Espero que sea de su agrado. La verdad que está en una excelente condiciones. Y está el parqueadito, el parqueo. Vamos a parquear bien el vehículo. Entonces llegamos pues a nuestro destino. Aquí nos ofrecen senderos, nos ofrecen, aquí está el área de la piscina natural, cafetería, oro verde. Está bonito este lugar, mi gente, pueden venir. El acceso está en excelentes condiciones. Nuevamente puedo venir aquí a grabar. Este es privado, este lugar. ¿Cómo dices? Es privado este lugar. Sí, es una reserva. Es suyo, es propio, ¿no? Sí. ¿Qué nos ofrecen en este lugar? ¿Qué más ofrecemos? Sí. Bueno, tenemos la cafetería, tenemos la piscina natural. Adentro de la reserva hay senderos. Uno puede practicar. ¿Y el sendero se paga o...? Digamos, si uno viene solo para conocer y dar vuelta en el sendero, se paga 20 por persona. Ya, si uno viene a ocupar la piscina o consumir algo, pueden dar los senderos sin ningún costo. ¿Y el sendero anda con alguien? ¿Una persona aquí luego? No, o anda uno solo? camina solo, pero si ¿Está guiado? tenemos... Está, o sea, señalizado todo. Sí, no se mira a dónde va el sendero, pero sí, de hecho, tenemos también observación de aves. Digamos, eso sí, guiado con su guía, con sus binoculares, todo eso. Y tenemos también recorrido de lo que es la finca. Eso sí es a que alguien le va a explicar qué es lo que hay aquí, qué es lo que tenemos sembrado, Sí. los animales, etc. Y esto ya tenía un costo. Aparte tenemos el café de la cafetería, tenemos café caliente, café helado, hamburguesas, sándwich de pollo, sándwich de jamón. Tenemos torta hecho aquí de banano, de zanahoria. Y todo el café que se hace en la... Aquí este café se cultiva aquí. Sí, y el café que se hace aquí en la cafetería es cosechado y procesado aquí. También tenemos vino de café, de la pupa de café que vendemos. El café ya libriado, media libra. Café ya molido. Y también tenemos café con sabor de cacao y con canela. ¿Ya tiene tiempo de estar en este lugar? Estamos comenzando. ¿Están comenzando? Abrimos en febrero. Este es el vino de café. Y está bueno ahorita el acceso para este lugar. Sí, no, lo hemos comprado. No, mi gente. Está bonito este lugar, mi gente. Es un lugar prácticamente nuevo. Y ustedes pueden venir aquí esta reserva natural. Aquí está la piscina. Cero cloro, me dijo el dueño. Esta piscina, mi gente, una piscina natural. Aquí están los animalitos, su criadero de iguana, refugio de la naturaleza. Está bonito aquí para pasar un día aquí de campo, respirando aire fresco. Vamos, hacemos el sendero, una piscina.
cero de nada, no hay nada químico. En un sendero que tiene respiradero y eso hace que filtre el agua, que se purifique. Pueden venir aquí, los niños pagan 20 córdobas y los adultos 40 para bañarse en esta piscina, en una agua limpia, que bien se pueden bañar uno aquí sin ningún temor alguno, escuchando los cantos de los pájaros, la naturaleza. Vamos a hacer el senderismo. Vamos a probar primeramente un cafecito para quitarme un poco el frío que tenemos. Bueno, mientras nos espero pues en el siguiente video, ya saben, porque somos el canal Pinolero 505.